Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napiliak iti lalaki idi kabambanwagak paylaeng. Jakmet ngamin namnaman a kastoy gayam ti pagbanagak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapanmusang wan ni nataw, anak ko. Uray saan mo akurso na da jay tao. Kasaritam latamat ay tinasayaat. Ay natatang, imbagak lang arudan asaanan nga umay ngam umay latamat. Ay na, masurunak ka makakitkita iti rupa na. Maday iti kasta. Agyaman ka pa ikit di tada agaram kan ka. Ure awan agar-aram kanyak no kasjay tumatlaang. Agbakbak taklat ta na balasang. Ay unay kan anak ko. Apay, ti kunam, nalaka ti agbakbakat na balasang. Apay, ti kunayo mat, nalaka ti makiasawa latan iti tao apulos ngawan sumgar adut-dut ko. Anya ayat isap sa pulom iti lalaki. Manon ti binasten mo nga agar-aram kan ka. Ay na, 27 ti tawan mo. Kat, anya ko mano 27 ti tawan ko. Ubingak pa'y man. Manang, adda ni maanong aga. Sikati kayat na makasarita. Tapay, amangan no agaram mananday ta. Apay, saan mo akayat ni manong aga? Nagwapon tupay. Anya? Anyat klase ti panagkita, Melinda. Kat no nakangisngisit, nagalas ti panagnirngirsina. Sobra kamit manang. Nangisit laang, ngam nataermat. Anya nga tano si kalaangan ti sumango kan kwa na. Siyak nga rod ti simango, ngam si kamot ti sapulen na. Sangwamot amanang takaasimat. Nasingpatmat ni manong aga. Sige, sangwak. Ngam ibagak asaanan nga umay dito'y balay. Sobra kamit manang. Siyak lakuman ti arman na. No apay asikapay lang nga minti kursonada na. Sigurado ka? Kayat mo ni aga? Uray kayat ko nga rod, kasi kamot ti kayat na. Sige, siyak ti makam mo. Basta kursonadam, Wan ko naklangarudan, manang. Yamanak ta sinangonak, Marilyn. Apay, anya kamin ti ibagam aya. Dimpay la imbaga kini Melinda ti ibagam. Taktaken nakpaylaeng. Sika nga minti kayat ko apang ibagani ti daytoy. Ala, ibagam nga rudan no anya ti ibagam. Tadi ka manaktak iti trabaho. Agayataken ka, Marilyn. Ay, agbirok ka langan iti sabaling armam. Sanak nga interesado a makiinaram kan ka. Uray pa'y kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Sapay ko ma, tadumteng to ti kanito ama ayat nakmet. Ay na, pangaasim aga Jak kayat apabainan ka akas iti inaramid ko kadagit imuna nagarum kanyak. Dagulit da ngamen. No kayat mo, ni Melinda ti armam. Ama ka no adapay namnamam no iso ti armam. Anya? Ay na, jak kayat ti dagulit kunak manan. Di mo ipilit tabagem no saan mo kayat ti mapabainan. Man no si katiar arman ni aga. Apay ngay at ikabsat mo ng timang sangsangaw. Saan ko akayat ni aga, tatang? Kinuha ni Melinda akayat na ni aga. Di imbaga ka ni aga, ani Melinda ti arman na. Ay, talaga napili ka, balasang ka. Kayat tupay ti kabsat mo. Saan mo kit din akayat? Nasingpet ni aga. Awan amok abisyo na. Saan ko nga rod akursonada, tatang? Kagurak laeng no ipilit dati bagida kanyak. Ala anya ngay nga road no saan mo akayat. Kayat ko ni aga nga agbalin a manugang. Isu amayat mat no ti kabsat mo ti arman na. Sapay ko ma, ta sa anak a maipada ka dagiti adun a binasten mo, Marilyn. Apay nga tang awan man lati matinumot nga garam kanyak. Ada ka di bagbagam?
Awan. Apay nga rod asaan ka sumong bata. Agtantanan itim kalatan. Ti kunak, Steve. Awan plano kon ang makiasawa. Agbakbak taklatan abalasang. Anya, imposible mat nga awan plano mamakiasawa. Di saan ka na maadan iti anak? No, adan to agar makurso na, dak. O, di sige, makiasawa. Ngam, awan pa'y ngamin nagar makurso na, dak. Isungak, nakunak agbakbak takabalasang. Kaya't nga rod asawon day ta. Adi na kursonada. Nalawag mat siguro an awatam dya imbagak. Saan ka kumamot unay ang napili, Marilyn? Ikan na kumamot iti gundaway. Amang ipanagnak anapod no ti panagayat ko kan ka. Naibaga kon ti kayat ko nga ibagakan ka. Iso amabalin mon ti pumanaw. Agsubli akon iti istor ko. Tamangan no addan gumatang. Binasted mo manan ni Steve? Ay na, anak ko. Apay ay akasta ka. Kita man jay adem. Natulagan ti kasarda ka ni Aga. Tatang, agduma kami ka ni Melinda. Kasanaw, no awan ton agaram kan ka. O di awan laang. Ay, apay, ti kunam, nalakat ti agbakbakat abalasang. Asinon to nga ti mangaywan kan ka, inton bumakat ka. Alangan mat ang makiasawa aklatan iti jak kap na kan, tatang. Basta nasing patlakit di ti lalaki. Sung bata mo na. Ay, kaslasaan mat ang nasayati kasta, tatang. Sung batak nga oray saan kung ay ayatan. Ay, jak amo kan ka. No kasano nga agayat day tapusom. Napili mat unay ti ayat mo. Ay, artistan samat nga men ti birbirukam. Tatang. Congratulations, Melinda. Aga. Agyamanak, Marilyn. Agyaman na, manang. Oy, sika aga ah. Saan mo to pagsangsangitan ti kabsat ko? Dahakas ka kanyak no pasakitam ti kabsat ko. Wen Marilyn, ikari. Jak to pasakitan ti kabsat mo. Ala, husto daytan, manang. Mabutbutang kan ni Aga. Anya pa'y lang, dan aramidan yun dito ay anak ko. Kumay kayo, tanay. Agur-uray yan dyan pagluganan yaw. Melinda, Aga. Wen tata. Mapantan, Melinda. Itatanalpas ti kaseryo. Anya nga iti plano yung kaniaga. Sa dino ti pagnaadan yo. Ijay kanumat balay da Aga, manang. Iso nga minti inaudi alalaki. Kat ko na kano dagiti dadakkel na. Nga uray saanin nga agpatakder iti balay. Ta ijay to nga agnaad. Ay, may kawak nga rod iti kaawan munton ah. Dudwa kaminton ka ni tatang. Agan-anad kayo akanayon kini tatang manang. Si kapay laang ti makaamo kini tatang. Wen, awan pagdanagam iti dayta. Kan oray si ka ah. Agan-anad ka matijay. Kanayon kan tulat ta pumasyar ditoy. Nada problema, bagaan naklaang. Agyaman nak, manang. Tatang, aldawan. Apay asan kayo pa'y lang nga bumangon? Ay, madingarod ti bagbagay kanak ka. Apay ngay, agur-igur kayo? Wansa. Ala, napudot kayo mat ngagpaiso. Ay, ipan kayo iti ospital itamat laang. Ay, sana yun. Ikanaklangan iti tumarag. Sigurado kayo? Huwag na, anak ko. Ay na, nagdakkel mo tanti tiyan mo, Melinda. Dandanikan sa matan aganak. Wan manang, kabulanak ita. Iso nga rod nga imayak pimasyar. Tamangan no sa anak ton ama kapasyar no aganakak ton. Kat, kumusta kayo ngay mat ka ni Aga? Naanos ka di matlaang kan ka? Wan manang, sa anak nga agbabawi anak asawa kan ko na. Kat nasayat nga rod ano kasta. Oh, kumusta kayo mat kini tatang? Nasayat kami mat. Ni tatang, kalkalpas na lang ang nagsakit. Diyak pinalubusan na rimwar, agpilit mat. Bisitaan na kanulaang dagiti mula na. Mala, urayak nga rod asumangpat sa akto agawid. Ay na, babae iti umunang apo ko. Kat ay na, nagpudaw.
Wen nga rod tatang, imbag lakit din ata imala ni Melinda. Anya ti kayat maasawan iti dayta manang. Ay awan, ang mga numasaer ko pa'y tiriknam. Aminado akmat anang isit na asawak. Anok ngay tinapudaw. No bartek tumot laang kas kada babaero. Punaw, dayta nga imbagam anak ko. Maragsakan ak para ken kaading ko. Tanadan ka iti nasingpat ken responsable nga asawa. Kinapudno na. Umapapalakken ka itantadan anak mo. Anak, mariknak, ti panagkapsot ko na. Kat idawdawat ko, ang makiasawa ka kumamatayin. Tapno makitak pa'y ti apukok kan ka. Tatang, saan tayo kumapayla nga pagtungtungan day tabanag? Isardang yung aminan ti agtalon, tapno saan kayong agkapsot? Umanay matibirok ti istor ko apagbiag tayo. Sa pulan ti bagay ti trabaho. Ti ibagbagakit di titong palam. Kasano na, numapukawak to dito'y lubong. Asino nga ti kadwam? Ay, jak kaya't apanunutan ang mapukaw kayon tatang. Iso asaan kumaday taman ti ibagbagayo. Makiasawa ka nga roden na. Tapno agtal namat ti panunot ko. Isutikid daw ko kan ka, anak ko. Ala, uwi ng tatang. Makiasawa ako. No adapay agaram kanya. Jak matla makaturugan. Gapo ka nagitim bagbaga ni tatang. Kasano nga agpaisungay no bumakitang to. Ang may sa aklakit no sa anak ang makiasawa. Ni Steve tinaudi ang nagaram kanyak. Awan matan ti si Maruno. Kasano kay nga tanwawanan nagaram kanyak tabakita ko. Imbag pa'y ka ni Melinda tandan anak na. Andan tumang taripato kan kwa na itong bumakat. Ang siyak ngay. Kasano ak tumatan. Pasensya kan Melinda, no nabaybayak ni tatang. Saanan nga imabot iti ospital. Tunggal nga mindamagag ti marikrik nana. Ibaga na matasan ko apakandanagan. Ilimlimad namat kanyak ti marikrik nana. Saan ka mat apabasulan iti ipapatay ni tatang? Manang, nalabit, adit alaangan ti pagpatinggaan ti biyag na. Palubusan ta ni tatang. Tapno saan ta nakarkaro ang masaktan. Hawanan ti kankanwak, ading ko. Ang may sa akon ta pinanawan akon ni tatang. Ala, husto day ta na panagsangsangit mo, manang. Ang mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Babawi ak itan asan anak asawa. Awan matan nagaram kanyak. Manipod nag-40 akon. Agmay sakon nga agbibiyag. Gaputan nakapilpili ak idi. Ay, nagliday gayam ti agmay sa. Auntie, umayak man. Tika nakak. Camille, dumanon ka. Nakaumay ka, Mat. Ipapahayap na ka ni Mama. Birthday ngamin ni Papa. Katadabasit sa Canada. Kasta ka di. O sige, iha. Urayan na ko na. Agsukatak laang. Agkuyog tan amapan. Uwan, Auntie. Happy birthday, bayaw. Agyamanak, Marilyn. Naimbag man ta nakaumay ka, manang. Wen, kaya't ko ti makaaliwak say ading ko. Ay, italaang amariknak tirigat ti agmay maysa. No apay ngamin anak kapilpili ka idi. O, anya nga ita. Ay, wen nga rod. Kat
Dapay may sa arason no apay anak ka umayak. Anya day tama nang. Talumat dagiti anak yo. Ang mga numabalin nga agnaed kanyak ni Camille. May mayat matlaang no ijaayan ko nga agnaed. Taas sidag ti pagadalan. Anya ti makunam lakay. Ni Camille ano kayat na? Ay, uray siyak ti makamo iti panagadal na. O sige manang, taka sa umipay ti anak ko. Sige urayak no anya ti desisyon yo. Auntie, anda akon. Oh, Camille! No kasta, kayat mo ti makipagnaed kanyak? Una, auntie. Takaasi kayo, mat. Awan kad kadwayo. Ay na, agyaman na kaanakan, tanaasi ka kanyak. Saan ka madanagan? Tasyak ti makaam mo iti panagadal mo. Agyaman na, auntie. Ita, addan ni Camille iti maudi at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely. Agyan kanyak manipod Lunes aginggat Biyernes, ket agawi di balayda kada Sabado ken Domingo. To'y pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy apakasaritaam, ket ti makonak, talaga nagrigat ti agbyag ngagmaymaysa. Ket imbag, tay manugot ti kabsat mo, makipagnaadken ka ti anak na. Iso aswerte kapaylaeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.